hoa here mā, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie pō. Teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Nahoʻa rahi tei tāpapa atu i te ʻoire nō Reno Rona Tenona i te fenua Peretāne i nā pō ra nō te ʻōroʻa fāriʻiraʻa ia Tehare Toru i te tiʻaraʻa ariʻi nō taua fenua ra, ʻua riro te reira ei taime faufaʻa nō te mau rātere nō te fenua nei. Oraraʻa poritita rahi tā tātou e tīaʻi ra, nā roto i te faʻatereraʻa ʻāpī a te tāvini huiraʻatira. I roto i te veʻa, haʻafaufaʻa tātou i te hiaʻai o te nūnaʻa nō Moʻorea, te pae rahi tē hinaʻaro ra ʻia faʻatopahia te moni hoʻo o te oraraʻa. I te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻUtumaoro tē haʻapiʻi nei e te mau piahi nō te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa reo Māʻohi i te mau taʻo e tano ʻia faʻaʻohipahia, ʻia rave anaʻehia i te hōʻē ahi māʻa, faʻanahoraʻa tā rātou i faʻaineine mai nānahi ra. E nō tā tātou rahuʻa nō teie pō, haʻafaufaʻa mai tātou i te hōʻē pou nō te hīmene, hōʻē metua tei pāpaʻi rave rahi hīmene i te fenua nei, tōna iʻoa Charles Hu, ʻo ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Tūʻaro, i nā pō ra rahi te taʻata tei haere mātaʻitaʻi i te tāputo MMA tei faʻatupuhia e Toʻatā, 12 tāputo tei tāpurahia nō te mau vahine, ʻaita tā tātou ʻaito Tehana Bernardino i upoʻotiʻa, nō te mau tāne ʻua faʻaʻite ʻo Reihere Dudes i tōna pūai. Haere tātou i te fenua Peretāne nō te ʻiriti i te veʻa nā tātou, i nā pō ra i te fāriʻihia o Tehare Toru ei ariʻi nō taua fenua ra. ʻUa tupu teie ʻōroʻa i te tahua nō l'Abbaye Westminster i te ʻoire nō Rone Tona. Nāna i mono tōna metua vahine Eritapeta e piti, tei faʻaruʻe mai ʻa vaʻu teie nei. Nahoʻa rahi tei tāpapa atu i taua ʻōroʻa ra, i te fenua nei, tē ʻoaʻoa nei te mau rātere, te mau haʻapāpūraʻa Théophane Teriʻitua, i niʻa i te mau hōhoʻa Teiva Ribe. 84 matahiti tō māmā Joana Nena Garcia, ʻua paʻari i Papeʻete i te ʻāfaʻa nō Tipaerui. E hitu taeaʻe, ʻoia anaʻe te tamahine i roto i tōna upu fētiʻi. Tōna māmā rūʻau e vahine nō te fenua Pitcairn, fenua i raro aʻe i te tāmaru o te hau Peretāne. I mua i te faʻatāhinuʻahia te ariʻi Tehare Toru, tē mataara atoʻa nei ʻoia i te mau ʻohipa e tupu nei i te fenua Peretāne. Tō roto tō hiʻoraʻa ʻere paʻi mea, ʻere paʻi hōʻē ʻahuru. Parce que haere mai tōna māmā, niʻa iho terā tiʻaraʻa mea ʻāpī roa ʻōna. Eh? Mea ʻāpī roa ʻōna, tē vai ra tōna toito, tōna ʻāpī mea teie mea, tāna tamaiti, mea paʻari roa paʻi ʻōna, eh? ʻAreʻa ʻere paʻi hōʻē ʻahuru, mea paʻari rā ʻōna piʻi iho tōna māmā, eh? Fānauhia i te 14 nō te ʻāvaʻe Novema, 1948 i Buckingham, ʻua ʻātotu nā te parau o te ariʻi Tehare Toru nā te ao atoʻa nei inaha, e tamariʻi tamaroa teie nā te ariʻi vahine Eritapeta Piti. ʻOia atoʻa te raʻatira rahi o te Commonwealth, ʻoia i ʻāmui nei 14 fenua i raro aʻe i te tāmaru o te fenua Peretāne. ʻUa riro te faʻatōroʻaraʻa ei taime faufaʻa nō te mau rātere nō te fenua. I tōʻu manaʻo, e faʻaheporaʻa teie nō rātou e faʻatupu i teie ʻōroʻa. E ʻatuʻatu i te mau ʻānimara mai te puaʻa horofenua, hau roa atu e peu teie nō roto mai i te mau ariʻi tahito, rātou tē faʻatere nei i teie fenua. ʻAita mea ʻore. 74 matahiti tōna tīaʻi-noa-raʻa ʻia faʻatāhinuhia ʻoia ei ariʻi nō te fenua Peretāne. I teie mahana, tei niʻa te mata o te taʻatoʻaraʻa iāna. Nahoʻa rahi taʻata tei ʻāmui atu i Rone Tona nō te faʻahanahana i te ariʻi ʻāpī. Mea ʻārearea roa te taʻata i roto i te ʻoire nō Rone Tona, i roto atoʻa i teie vāhi faʻataʻahia, nō te haʻapurororaʻahia teie faʻanahoraʻa, i roto ia i te fare pureraʻa nō Westminster. Teie nei, nehenehe tāua e parau ē, ʻua tāpapa atoʻa te tahi mau taʻata Tahiti, te tahi atoʻa mau farāni, tāpapa atoʻa mai teie faʻanahoraʻa, mea ʻārearea mai te taʻata, ʻua tuʻu rātou te tahi mau ʻāʻau, e faʻahoʻi ai te reva nō te fenua Peretāne. I te taime a faʻatōroʻahia ai ʻo te ariʻi Tehare Toru, tau hānere mētera noa i pīhaʻi iho mai, tē pātoʻi atoʻa ra vetahi mau pupu taʻata i teie ʻōroʻa. ʻAita hoʻi rātou i fāriʻi nei i te faʻatereraʻa hui ariʻi haʻamauhia 1000 matahiti i teie nei. Haere mai tātou i te fenua nei Hiva ʻOa, hōʻē poti ʻōhupu tei fifihia i nā pō ra i tua i te ʻōtuʻe nō Kiukiu. ʻUa ū ʻoia i niʻa i te hōʻē ʻohipa tei pāinu, ʻua ʻino roa te hōʻē pae o te hoe faʻatere, ʻua tomo atoʻa te pape i te pae o te pererau, tāfifi roa te tereraʻa o te poti, pūai atoʻa hoʻi te miti ʻāuʻa maoti ra te ʻaravihi o te tāpena, ʻua tāpae atu te uahu nō Tahauku, te manaʻo o te raʻatira tātaʻiraʻa pahi nō Hiva ʻOa, uiuihia Teama Kamea. 21h30, 21h. I te ārea nō te hora 9:30 piri atu i te hora 10 i te pō, ʻo mātou i te hotiraʻa mai i teie poti ʻohopu. ʻUa māere roa mātou i te mea ra, ʻua fefe roa te hoe faʻatere, tāpaʻo ē ʻua ū pāpū iho ā te poti nei. ʻĀpoʻo roa atoʻa hoʻi te taʻere, māmā aʻenei te pahī i fifihia i tua. Oraraʻa poritita, i muri aʻe i te manaraʻa mai te tāvini huiraʻatira Tāpati, rahi o tātou e tīaʻi ra i te mau faʻaotiraʻa ʻāpī a teie pupu nō tō tātou nei fenua. I Moʻorea, tē hiaʻai nei te huiraʻatira ʻia faʻatopahia te moni hoʻo te oraraʻa ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te fāriʻiraʻa rātere i ō rātou. Tumu parau haʻapaʻohia Thomas Teriʻi Teporoaraʻi, Théophane Teriʻituai ʻo Tavita Chang. I te piti o te hatuaraʻa, nūmera rahi roa tō te tāvini huiraʻatira i Moʻorea mai ʻaho, 50 hau i niʻa i te 100, e 30 i niʻa i te 100 nō te tāpura huiraʻatira, hōʻē pupu tei ʻore i huna i tōna ʻoaʻoa, te tāʻatiraʻa Tāhei Rauti ia Moʻorea, i roto i tāna ʻaroraʻa i te ʻōpuaraʻa hōtēra te mau faʻatere, ʻaita rā e ʻinoʻinoraʻa i roto iāna. Tā mātou noa ia e haʻapāpū, tae noa atu ia te mau taʻaʻēraʻa poritita e vai nei i rotopū ia tātou. Tā mātou noa ia e hinaʻaro, ʻia pārahi tātou ʻāmui. Vaiiho riʻi terā mau ʻāmahamaharaʻa tē vai nei i roto ia tātou, nō te mea hōʻē ā nūnaʻa, e nō te maitaʻi o Moʻorea, nō te maitaʻi o te Māʻohi Nui. ʻAita ʻo tō Moʻorea i taʻa ʻē atu i vetahi fenua ʻē atu ia tātou, te poroʻi faufaʻa roa aʻe e tīaʻi e hiʻo i te mau faʻatere ʻāpī i niʻa i te ʻohipa, ʻia hope atu tō rātou tau manaraʻa o te manaʻo rahi ia e faʻaroʻohia i ʻō nei. E hiʻo atu paʻi e faʻaʻohipa ānei rātou i te mau parau i fafauhia e rātou, eʻita e rave e pae noa matahiti. ʻUa maraʻa te rātere i Moʻorea, 7 i niʻa i te 100, ʻia faʻaauhia i tō te matahiti 2019 ra, hou te tirotiro, e riro rā ʻaita teie faito e topa mai. J'espère que ce qui a Mea maitaʻi paʻi ia e tei parauhia e tupu mau ā, e maitaʻi ia tātou. On pourra tous s'en sortir. E ʻere tō tātou oraraʻa i te mea ʻōhie, e ʻere atoʻa rā i te mea ʻino roa. Mea tano noa, tē vai ra vetahi e fifi. Pour qui ça va être plus difficile, par exemple. Te poroʻi a teie mau reo māʻiti, ʻeiaha e vave noa i te faʻatoro i te rima faʻahapa, e tau tō te mau mea atoʻa. I teie mahana, e vaiiho i te ua atu arataʻi ʻohipa, ʻia faʻatoma ana i tōna tupuraʻa. Mai Moʻorea, haere tātou i Raʻiātea, e tere mātaʻitaʻi teie hepetoma nei, nō te tiʻa faʻatere ʻāpī a te mau fare tāpeʻaraʻa nō te ara moana Muriel Guégan, i te mau tātaʻiraʻa tei ravehia i te tiripuna nō Uturoa. I muri iho, ʻua tere atu ʻoia e mātaʻitaʻi i te fare tāpeʻaraʻa, 12 mau ʻāuri tāpeʻahia i Uturoa. Terā mai te manaʻo o te raʻatira nō te fare ʻāuri uiuihia Julien Vescovali. L'objectif de la détention est en Te fā o te tau e mau ai i te ʻāuri, e ʻere i te faʻaea-noa-raʻa tīaʻi atu ai paʻi ia ʻia hope te utuʻa, ʻaita. Te ārairaʻa atoʻa rā, ʻeiaha ʻo rātou ʻia topa faʻahou i roto i te ʻohipa ʻino. Mai te tahi tau i haʻamauhia te tau haʻapaʻariraʻa i te ʻite, te rave-roa-raʻa i te ʻohipa, e tē vai atu ra. Taui roa tā tātou tumu parau. Fata te ahi māʻa, nā nei te poʻe, mau tuʻuraʻa parau anaʻe teie e faʻaroʻohia ʻia faʻatupu-anaʻe-hia te ahi māʻa. E ʻohipa ia i ravehia e te mau piahi nō te haʻapiʻiraʻa teitei reo māʻohi nō ʻAutumaoro i teie poʻipoʻi nei, 150 mereti māʻa Tahiti tā rātou i faʻaineine mai, inanahi ra i te pae avatea tō rātou hōʻēraʻa i te ahi māʻa. Lorenzo Marama, Jacques Damour, tei ʻāpeʻe atoʻa terā faʻanahoraʻa. ʻAita te moa i ʻāʻao atu ra, tē tahu mai ra te mau piahi o te haʻapiʻiraʻa teitei i tā rātou ʻōfaʻi nō te umu ʻai. I te tahi atu pae, tē nanehia mai ra te poʻe, te faraoa mautini. E raveraʻa teie e ō i roto i tā rātou tau haʻapiʻipiʻiraʻa o te parau o te oraraʻa tumu. Rave atoʻa teie e haʻapiʻi ai i te piahi te auraʻa o te parau. I teie poʻipoʻi, ʻua haʻapiʻi atoʻa vau e tuʻu i te puʻa i roto i te ʻofe. Nō te mea ʻua feruri noa vau e tuʻu noa te puʻa i roto i te pani, hau atoʻa i roto i te ʻāhi māʻa. Terā rā, teie ā te ʻohipa ʻāpī nōʻu, nō teie poʻipoʻi. Tē tiʻaturi ra mātou ē, mea nā roto i te haʻaraʻa, nā roto i te raveraʻa, i te faʻaʻohiparaʻa i te toʻo. E parauhia faʻataʻi ʻāhi māʻa, e parauhia rauʻai, hūʻai te māʻa, terā mau toʻo, e nānā i te poʻe mamahu, terā te auraʻa ra, ʻaita anaʻe e ravehia nā roto te reo, e mōrohi te reo, e terā ʻāhi māʻa e tauhia mai ra, e ravehia mai ra i te mau piahi, e 150 taʻata e nehenehe e tāmāʻa i terā māʻa. ʻO Francky te tahuʻa o te ʻāhi māʻa. ʻOia hoʻi, ʻoia atoʻa tei riro mai ei ʻorometua i ʻāpeʻe mai i te mau piahi i niʻa i te auraʻa i te raveraʻa o te ʻāhi māʻa. Tē vai ra hoʻi tōna faʻanahoraʻa. E tē vai ra atoʻa tōna hora. ʻOia hoʻi, nō te mea haʻapoʻiraʻa, teie nei hora 7 teie nei, tei ʻō nei 11 hūʻai. Teie nei nā te vahine atoʻa e parau mai iāʻu ē, iā tātou ē, terā te hora, nehenehe e hūʻai, ʻaore rā e haʻapoʻi. 4 hora e te ʻāfa i muri iho, tē hūʻaihia nei. ʻIa faʻatūʻatihia te taʻo i niʻa i tōna iho auraʻa, tōna iho raveraʻa, māramarama ai te piahi te arataʻiraʻa o te parau, te parau o te reo, mai ʻō nei te parau o te umu ʻai. E haʻapiʻi faʻahou ra i tā tātou nei mau piahi, ʻeiaha te mau, tō tātou nei hīroʻa tumu ʻia moʻehia e rātou. Mea au roa atu mai te peu ē, ʻāpeʻehia te reo e te peu tumu. Nō te mea nā te reira e faʻahaʻamanaʻo i te parauraʻa o te reo, i te tuʻuraʻa o te mau taʻo, e nā te reo atoʻa e faʻahaʻamanaʻo i te mau peu, te mau raveraʻa atoʻa, mai tā tātou e ʻite mai ra i ʻō nei nō te ʻāhi māʻa. Tē vai ra iho ā te hinaʻaro o te uʻi ʻāpī e hoʻi i tōna iho parau, i tāna iho mau peu tumu. Maoti te itoito o te mau ʻorometua, manuia ai te reira. Māuruuru nō te mau haʻapiʻiraʻa. Hōʻē atoʻa faʻaʻiteʻiteraʻa tā te mau piahi ʻāmaʻa reo māʻohi i faʻanaho atu i te pū taiʻoraʻa puta nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, tae atu i te 13 nō mē i muri nei, e vānaʻa te ʻāʻai o te ʻuru, terā te tumu parau i tāpeʻahia mai, rave rahi rāveʻa i faʻanahohia, ʻia ʻite maitaʻi te taʻata te faufaʻa o teie māʻa, nā roto ānei te puta, te hōhoʻa pēni, te tīfaifai, ʻaore ia te ʻōrero. E rite anaʻe tātou i tā tātou faʻanahoraʻa Te Hono Rahuʻa. Pou mai tō vārua, haʻatomo mai, haʻatomo mai. E Ietu, ʻo ʻoe te ora, te māramarama nō tōʻu nūnaʻa. Pou mai, pou mai tō vārua i niʻa, i niʻa ia mātou nei, Ietu, tōʻu ariʻi, e. Pou mai, pou mai tō vārua i niʻa, i niʻa ia mātou nei, Ietu, tōʻu ariʻi. Pou mai, pou mai tō vārua i niʻa, i niʻa ia mātou nei, Ietu, tōʻu ariʻi. Māuruuru maitaʻi te rahuʻa nō teie pō e te tātou Charles U, taʻata hīmene mātaro maitaʻi ʻoia nō te fenua nei. Charles, māuruuru maitaʻi iā ʻoe tāpaparaʻa mai te veʻa nā tātou nō teie pō. Tamariʻi tahaʻa tāua, ʻua paʻari tāua i roto i te ʻohipa faʻaroʻo, nehenehe e parau, nā terā i tūraʻi iā ʻoe i roto i te parau nō te hīmene. E, ʻia ora na Corinne, ʻia ora na tātou e faʻaroʻo mai ra. Parau mau te reira, pāhonohia tā ʻoe uiraʻa, mea nā roto mai hoʻi te ʻohipa o te faʻaroʻo, vau te haʻapiʻiraʻa i te ʻohipa o te hīmene, e te ʻohipa o te faʻataʻi tūpapa i haere mai ai, i ʻite mai ai. ʻUa pou mai ʻoe i Tahiti nei, faʻaea ʻoe nā mua roa i Taunoa. Hōʻē atoʻa hīmene tā ʻoe i pāpaʻi i Tumu Nui. E aha tā terā hīmene e tā terā ra? E, māuruuru maitaʻi, teie hīmene te Tumu Nui, taime terā tei roto i te hōʻē ʻōroʻa e faʻatupuhia e te ʻoire, te Heiva Tumu Nui. ʻUa pāpaʻi vau e maha hīmene ʻaparima, teie rā te hīmene i tui maitaʻi te roʻo. Nō terā mea Heiva Tumu Nui, ʻua tuʻu noa atu vau te iʻoa, te Tumu Nui. Te paraparau rā i roto, e paraparau ia nō te ʻāiʻa nō Taunoa. E teie nā toʻa mahae e vai ra i roto i te miti nō Taunoa. E ʻite hoʻi ʻoutou i haere nei ʻoutou i te vāhi te ava. Nā mua ʻoutou tae atu i te ava, e piti nā toʻa. E te reira terā nā toʻa mahaʻa e parauhia ra, e ʻio atoʻa te mau ʻaito e tāpae mai ai te mātāmua i niʻa i terā tahatai, te muriāvai nō Taunua. Charles, rave rahi hīmene tā ʻoe i pāpaʻi ia i te fenua nei. Mea nāhea ʻoe e pāpaʻi i te hōʻē hīmene mea ʻōhie ānei, nō te faʻatūʻati te nota, te mau taʻo? E ʻere te mea ʻōhie roa, mea i roto rā i te mau pāpaʻiraʻa hīmene, ʻeiaha ʻoe e ʻite nā mua roa, e aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro e pāpaʻi, faʻaʻite i mua i te nūnaʻa, e te mau nota, nō te mau nota, iāʻu teie mahana, e rave vau teie appareil, e parauhia terā mea synthétiseur. Mea ʻōhie paʻi teie nei. Te mātāmua teie noa hoʻi ia tāʻu. E nō te ʻimiraʻa i te mau nota, e te tempo. Parau nā tāua e valse, mea ʻē hoʻi te hura, mea ʻē te biguine, mea ʻē te reggae. Mea taʻa ʻē, e? Mea taʻa ʻē. Teie nei, ʻua tūraʻi atoʻa tā ʻoe mau tamāhine, i roto i te parau nō te hīmene, iā Meari, tae noa atu iā Moetu. E aha tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa nō te mau taime i muri nei iā tāua? Te matahiapo i hīmene nā mua roa ʻo Moetu. E i roto i teie faʻanahoraʻa nō te Nesta Café i terā ra tau, e haʻapaʻohia mai e Janine Vehiatua, ʻua rē atoʻa mai Moetu i te tahi rē faʻahiahia, e rātou i te mātāmua. Hōʻē atoʻa nō Meari. E ʻore atu ai te reira, haere mai nei teie Nesta Café tā te NTV e haʻatupu ra. E nā Meari. ʻO Meari ia tei haere atu. E aha tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa, haʻaputu noa mai ʻoe. Te ʻōpuaraʻa ia mea nō Meari ia, nō te mea ʻua māʻitihia ʻo Meari teie nei e haere i terā tītiʻaraʻa The Voice. E tā mātou e hinaʻaro ra, ʻia rē mai ʻōna, ʻia tītiʻahia ʻōna, ʻia tae tātou i Farāni, hinaʻaro e haʻapaʻo iāna i Farāni, nō tō tātou. Mea ʻōhie nō te faʻaineine iāna, e aha te mau vāhi e tano ʻia faʻaʻāfaro maitaʻi? ʻUa ineine Meari nō te parau hīmeneraʻa, mea au ra, mea tītauhia ia te tahi mau taʻata. ʻAravihi atu ā nō te paraparau iāna, nehenehe te tahi mau technique. Te toe noa ra, mai te peu e haere hoʻi, te vāhi nohoraʻa noa ia te hiʻohiʻo. Mea nō te taʻata ra, ʻua ineine ʻoia, ʻua ineine maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, faʻaitoito atoʻa iā Meari. Māuruuru maitaʻi, Charles, e faʻaea noa mai ʻoe te pae hopeʻa o teie veʻa, ʻoe faʻataʻi faʻahou i tā ʻoe kāmaka, hīmene mai ʻoe te tahi hīmene nō te ʻōpani roa i teie veʻa nā tātou. Homa, haere tātou i te ʻāua nō Vairaʻi i teie taime i Punaʻauia. Tē tupu ra i teie taime nei te pitiraʻa o te taime nō te taurua Pasifiko, faʻanahohia e te pupu Team Pacific M, rave rahi taʻata hīmene tei tāpurahia. ʻEiaha tātou e haʻamārirau, tāpapa roa tātou i Vairaʻi, tē tiʻa nei ʻo Théophane Teritua rāua tei vari mai ia tātou. Théophane, māuruuru te fārereiraʻa i teie pō, e aha mau nā terā taurua Pasifiko? ʻOia, ʻa parau mau roa iā ʻoe Corinne, e taurua teie faʻatupuhia nō te tāʻatoʻaraʻa o te mau fenua nō te ara moana i teie pō nei, e piti tahua hīmene tei haʻamauhia, ʻia ʻāmuihia, hau i te 14 feiā hīmene tei tāpurahia nō teie pō, tei ʻāmui mai teie pō, tei faʻaʻite mai, rātou tei faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi, te feiā mātaʻitaʻi i teie pō nei, te mau pupu mai iā Rehe Sound, Sisa Sueo Kotaʻi, Only C, Tairo, Tairo atoʻa e taʻata hīmene mātau maitaʻihia e tātou, ʻoia tē tae mai i te fenua nei, e taʻata hīmene nō te fenua Farāni, Jembo Terito atoʻa, tei tae mai i niʻa i te tahua i roto i te ʻāua nō Vairaʻi. Mai tā ʻoutou e ʻite mai ra, i muri noa mai iāʻu, ʻa hiʻo mai na, rahi te mau taʻata tei tae mai i teie pō, i au te mau faʻahitiraʻa i hōroʻahia mai e mātou, e te mau tiʻa, e te mau taʻata tē haʻapaʻo nei i te vāhi, ʻua oti te tāʻatoʻaraʻa o te mau tīteti i te hoʻohia i teie hora 4 i te avatea. Nō reira, Corinne, ʻua ʻite mātou ē, ʻua hoʻo atoʻa mai ʻoe i te tahi mau tīteti nō teie pō. Nō reira, ʻaita atu e piʻiraʻa iā ʻoe, haere mai, haere mai, e tāpapa mai, e tē tiʻa nei mātou, ʻo Heiare Tahiata, ʻo Teiva Rive, e tae noa atu iāʻu, iā ʻoe i teie pō nei. ʻA tiʻa noa atu ia ʻoutou toʻotoru iāʻu, ā. Terā Homa, tūʻaro i teie nei nō te tataʻuraʻa MMA i tupu i Toʻatā i nā pō ra, rahi te taʻata tei tāpapa atoʻa nō te mātaʻitaʻi i terā mau tāputō nō te mau vahine, pau te rave o Tehana Bernardino i mua i te ʻaito nō Niu Terani, ʻo Santana Gays. ʻAita i roaʻa iāna i te tāpeʻa i te ʻaroraʻa, nō reira e here Dudes ra, mea ʻōhie roa i te upoʻotiʻa, haʻapāpūraʻa Roan Poutoru i niʻa i te mau hōhoʻa ʻāriʻi hōʻē te faʻafana. I te round mātāmua, fātata roa Raiden, Piripou Ninamu, i te ʻōfati i te rima o Reiva Baker. ʻAita rā i mau, ʻōhie nō Reiva i te horo i rāpae. Nō reira, ʻua faʻaoti ʻo Raiden i te faʻahoro iāna i raro nō te haru i te mau taiʻo faʻahiahia, i te hopeʻaraʻa, ʻua upoʻotiʻa mai ʻo Raiden i niʻa i te mau taiʻo. Bon adversaire. ʻUa ʻimi noa vau i te mau rāveʻa nō te faʻahoro iāna i raro. Terā tōʻu pereraʻa i teie pō. Mea pūai aʻe ʻoia i te tāora i tōna ʻāvae, mea ʻoi atoʻa tōna rima. I te pae o te mau vahine, ʻua faʻaau ʻo Tehana Bernardino nō Tahiti, i mua i te ʻaito nō Niu Terani, ʻo Gas Santina. I te haʻamataraʻa iho ā, ʻua fifi roa ʻo Tehana i te tāpeʻa iāna, te rahiraʻa o te taime, ʻua tāumi noa ʻo Santina ia Tehana i raro, fifi roa ʻo Tehana. I te hopeʻaraʻa, ʻua ʻuʻumi ʻo Santina i te ʻarapoʻa o Tehana, ʻo tei faʻaoti e faʻaruʻe roa i te ʻaroraʻa. La puissance était pas la même, hein, franchement. ʻUa pūai roa ʻo Santina, ʻua fifi roa vau i teie pō, noa atu ē ʻua faʻaineine au iāʻu nā muri i te mau tāne, ʻaita rā i navaʻi, mea ʻaravihi iho ā ʻo Santina i raro, ʻua mau roa tōʻu taputō. I feel like she's got a very bright future in MMA. Mea itoito maitaʻi ʻo Tehana i roto i te ʻaroraʻa. So she's not exactly my weight class. ʻUa ʻoaʻoa roa vau i te taputō iāna, ʻo anaʻe vau, e pūai mai ʻoia i teie mau matahiti i muri nei. Future, and she's a very strong opponent. Nō te ʻaroraʻa hopeʻa, Reihere Dudes i mua ia Julio Aguilera nō te fenua Marite, e ʻere roa atu i te hōʻē ʻaroraʻa tuʻu ʻore, ʻōhie roa nō Dudes nō te upoʻotiʻa, nō te mea e ʻere roa ʻo Julio te taʻata taputō i tāpurahia nō te tataʻuraʻa MMA. Il a pris le combat il y a 2 jours, hein, pour être franc. Piti mahana noa tō Julio faʻaotiraʻa e taʻuma i niʻa i te tahuʻa ʻaroraʻa, ʻaita te taʻata taputō ʻo Julian i tae mai. Māuʻa noa tōʻu mau faʻaineineraʻa, tē haʻapōpou nei au ia Julio i te faʻaitoito noa i mua iāʻu. Remercie quand même parce que j'ai pu quand même combattre. Nō teie ʻāruʻi taputō MMA, tē vai nei te tahi mau ʻaito i ʻore i tataʻu mai ia Henri Benz. ʻUa maʻiri te tahi mau ʻaito nō rāpae, i niʻa nā ʻaroraʻa e 17 i faʻanahohia, 12 noa tei tupu. Terā hoʻi mā te tumu parau faufaʻa nō te veʻa nahoʻa rahi tei tāpapa atu i te ʻoire nō Ronetona i te fenua Peretāne i nā pō ra, nō te ʻōroʻa fāriʻiraʻa ia Te Hare Toru i te tiʻaraʻa ariʻi nō taua fenua ra. ʻUa riro te reira ei taime faufaʻa nō te mau rātere nō te fenua nei. Tā tātou mau hōhoʻa nō teie pō, teie faʻanahoraʻa Hono Ipo, haere mai ai teie hōhoʻa Azúcar. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa parau faʻahope roa te veʻa nā tātou, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia e Cybèle Plichard, maitaʻi ʻoutou i te ʻāruʻi, taʻa ʻē roa tātou, nā roto i te hōʻē reo hīmene a Charles Hu. Māuruuru. E vai teie nō roto mai i te puna ora nō te fenua, taʻiotoʻoto te mau manu, nā roto i te ʻaru o te ʻānāvai, e vai pihaʻa nō te pū fenua, hopuhopuraʻa te ariʻi vahine, terā hoʻi tōʻu nei tahua. Terā hoʻi tōʻu nei tahua. I te mau tau a uiui mai, e tei ruru mai te nūnaʻa, nō te ʻeteraʻa i te pape, faʻahaumārū i tō tino. Pape ʻete, te vai ʻete, hurihia tō ʻaru te moana. Pape ʻete, te vai ʻete, hurihia tō ʻaru te moana. ʻIa ora ʻoe e pape ʻete. ʻIa ora ʻoe pape ʻete. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.